Keere layi'noonni arradda daa''ataanonke Sidaamu Miidiyu Neetworkenni barraho noonke odoo haa'ne shinqoomo'ne odoote ledo Muluqen Birhaanu ledo'ne keeshsheemmo. Covid tonahunsu iillishino xiiwonni gawajjantino turizimete handaarira bobbakkinore irkisate xaaddote footote reqecco qixxeessatenni 2 miiliyoone birra aleenni gamba assate mixi'noonnita xawinsi. Covid tonahunsu xiiwonni gawajjantino turizimete handaara irkisate aana illachishino xaaddote footote reqecco hananfannita Itophiyu hoteeletenna dikkote maabari xawisino. Maabaru Afrika higge Itophiyu widoonni e'anno baarawidi turistootira turizimete paakeeje qixxeessanni noommo yiino. Heeshshonsa daa''ataasine koyisatenni calla massagganno qansooti koroonu iillishino xiiwonni addintanni gawajjantanni afantannota maabaru qaru loosu gumulsaasinchi kalaa Teediroosi Kinfu coyi'rino. Konnirano maabaru gawajjo iillitannonsa handaaraho bobbakkinore irkisate innoveeshinetenna tekinoloojete budunna turizimete ministeere ledo halamatenni xaaddote footote reqecco qixxeessate loosanni afamannotano kulloonni. Maabaru assino xiinxallonni footote reqecconni 2 miiliyoone birra aleenni gamba assa dandiinannitano xawisino. Eo xinta latishsha halashshatenna miinju mitiimma iillitannonsare irkisate horonsi'nannita qaru loosu gumulsaasinchi xawisinota Itophiyu odoote mereershi odeessino. 2013 rosu diro hallanya rosu minnara rossanno rosaanora borreessammete rosu baatooshshe lendannikkita rosu ministeere xawissu. Woxabaajje lemuunni hanaffe rosaano borreessantanno gede rosu ministeere egensiisatenni borreessamate rosu mini baatooshshi lexxatenni maate koffeenya shiqishshinotano ministeere xawissino. Dereje Deyyamo. 2013 rosu diro borreessa woxawaajje lemuunni hananfanni gede rosu ministeere egensiisatenna runse rosaano borreessamatenna rosu baatooshshi ledo amadaminohunni rosaanote maate koffeenya shiqishshanni noota rosu ministerenni afi'noommo mashalaqqe leellishshanno. Hallanya rosu minna rosu ministeere koronu vayrese korkaatinni fushshitino rosu mine borreessate baatooshshi wodho hiiqqite borreessitanni afantanno rosu minna assootinsanni qorophitanno gedenna wodhote gobbaanni gamba assitino woxe rosaanote maatera qoltanno gede qaagiissitino. 2013 rosu diro borreessamatenna rosu baatooshshi aana mittoreno leda dandiinannikkitanna xa'misiisannota xawissino. Ledoteno rosu mini konni albaanni baatisiisanno baatooshshi gobbaanni wole ledote baatooshshe baatisiisa didandaanno yinoonni. 2013 rosu diro rosu hanafanno barra rosu ministeere egensiisa geeshsha aye rosi minnano roso hanafa dandiitannokkita rosu ministerenni afi'noommo taje leellishshanno. Seeru roorrimma agarsiisate yoote minna qeechi luphiima ikkasinni seeru agarsiisine wodho agadhino garinni loosa hasiissannota Sidaamu qoqqowi xaphooma yoo mini xawisi. Qoqqowu yoote minna 10 diri massagote mixonna 2013 baajeetete diri loosu mixo hasaawu battala techo barra hanaffino. Akaalu Tseggayura tittiro noosi. Sidaamu dagoomu qoqqowi yoote minna 10 diri massagote mixonna 2013 baajeetete diri loosu mixo hasaawu battala techo barra hanaffino. Sidaamu qoqqowi xaphoomu yoo mini pirezidaante kalaa Damise Dullachihu barraho fanote hasaawa assi yannara Sidaamu umisi haja umisi manninni ma'late deerra iillasinni macciishshaminosi hagiirre xawisino. Sidaami dagati seeda yanna xa'mo higgeenna uminke umonke dandiine uminke yoo minna loosi qinaawa daafira ma'latenna torbate kaayyo afirankenni hawalle tashshi yinke. Seeru roorrimma buuxisiisatenna qansootu qoosso agarsiisate yoote minna qeechi luphiima ikkasino coyi'rino. Dimokiraasitte amanyoote bowirsate, dancha gashshoote abbatenna latishsha lossate hattono seeru roorrimma buuxisatenna qansootu qoossonna keeraanchimma agarsiisate yoote minna qeechi luphiima. Manchu beettira halaalanya farco aye coye aleenni hasiissannota xawisinohu xaphoomu pirezidaante yoote minnano hasiissanno farco aate looso loosa hasiissannota qummi assino. Mannu fitiye woy halaalaancho farco hasiranno. Mannu waanna sagale wossanantino yannara cinca dandaannona fitiye hoogiro kayinni hee'rate hexxo mudhanno daafira iillitannonsa miico jawate. Kunnira yoote minna dandiitu bikkinni yekkeeramaanote hasiissannonsa farco aate widoonni lowo illacha tugge loosa hasiissanno. Sidaamu daga waaga baatte afidhino mootimma giddo daga rakkinonna halaalaancho farco afidhara loosano gadadu calla ikkikkinni tii'u hajo ikkitinotano kayisino. Sidaamu Seeda yannara sharrame mundee dune afi'rino kaayyonni kalaqantino mootimma giddo mootimmate qara biso ikkinoha yoote mine massagate kaayyo afi'noommori daganketa halaalaancho rakkinotanna lifxa yoo afi'rate yorto woy gooro fushshate loosa gadacho calla ikkitukkinni moraalete hajooti yaate. Yoote minnano qansootu buximate fultanno shaarora uminsa irko ikkanno loosano loosa hasiissannota xawisino. Yoote minna daga buxima hunate assitanno sharro irkisanno looso loosa hasiissannonsa. Harunsite hadhanno hasaawu battalanni 10 diri massagote mixo 2016 baajeetete diri mixonna koroonu xisso gargarate dagate uyinoonni owaante aana hasaambanni yinoonni. Rosunni qaddo ikkitino qansoota kalaqate rosu looso sayinsetenna tekinoloojetenni kaajjinshe irkisa hasiissannota Lokka Abbaayyu woradi gashshooti egensiisi. Woradu rosu borro mini 2012 maarote diri rosu looso keenatenni 2013 maarote diri xaphooma rosu isilanchimma woyyeessate amandoonni mixo dagate ledo halamme gumulsiisate millimmo assa la'annoonni hasaawa assino. Woradu dagate xaadooshshi borro mininni iillitinonke odoo Adaane Shallammo shiqishanno. Millimillote battalara afiifa'note hasaawa assinohu woradu qaru gashshaanchi kalaa Zegeyye Kuyyisihu coyi'ranni rosu looso haaro tekinoloojenni irkisatenni buximate qarrinni fulate assinanni sharrora jawa qeecha fultanno qaddo qansoota kalaqa hasiissanno yiino. Konni daafira woriidi rosu deerrinni hanafatenni rosu isilanchimma aana illacha tugatenni rosaanonniha surrensa xuka gotti assa hasiissannotano huwachishino. Woradunnihu rosu borro mini sooreessi kalaa Derejje Akililuhu isi widoonni 2013 maarote diri rosu looso hanafate balaxote qixxaawo gundoonnita qummi assatenni rosaano woxawaajje 22 kayise fooqa 2 geeshsha borreessantara agarrannitano egensiisino. Borreessamate dagganno woyte afoonsanna sanonsa masketenni woy afidhu hoccinni foxxoodhite daa noonsatanna xeertinyensa agadhite borreessama hasiissannonsatano qaagiissino. Woradu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Beqqele Bokkilihu gobboomu rosu ministerenni worroonni faasho kaima assatenni 2013 maarote diri rosu looso hanafate woraduno umisi qixxaawo assanni noota xawisino. Millimillote battalara beeqqitino giddonni mitootu coyidhanni rosaanonnihu rosu gumi woyyaawanno gede halante loossannota egensiisino. Rosu mini loosi hanafama geeshsha rosu mini rosatenna rosiisate injiinoha assate heerannonsa qeechano fultannota coyidhino. Odoo woradu dagate xaadooshshi borro minite. Ayirradda daa''ataanonke oduu banke suffanni afantanno aanteteno baara wido odoora sa'neemmo. Ameeriku koroonu vaayirese kittibaate afatenna xagicho tuqisate assinanni kalqete sharro aana dibeeqqeemmo yaase xawinsi. Tseddeqe Tseggaye. Alame kalqete sharro aana kalqe fayyimmate uurrinsha widoonni 150 gobbuwa aliti mitteenni waaxante loossanni afantanno. Tinnino Kovaaks yaamantemme sharronni gobbuwate hurre buuxisiissanno kittiwaate afirate dandiissiissanno yinoonni. Ikkirono kayinni Doonaald Tiraampi gashshooti isi widoonni kittiwaate afate gobbasi callichose sharrantannota xawisino. Tiraampi onkoleessu goofumarchira Waashingiteni alame kalqete fayyimmate uurrinsha ledo noose xaadooshshe murtino gede xawisasi qaangannite. Pirezidaantichu hattenne yannara Chayinu uurrinshate hekko kalaqqinonna qorqortino yaasinni abbooshshirino. Gashshootu tenne gumulora iillinohu alame fayyimmate uurrinsha ledo noosi xaadooshshi kaiminniiti yinoonni. Xaa geeshsha Ameerika lendanna babbaxxitino gobbuwa koronu vaayirese kittiwaate afate sayikki deerri wo'naalshi aana afantannotano xawinsoonni. Doonaald Tiraampino gobbasi callicho assitanno sharro kittiwaatete xagicho daanno doorshira albaanni balaxxe faajje assitanno gedeno coyi'rino. Xaa geeshsha alame kalqete deerrinni koronu vaayiresenni amadantino mannooti kiiro 22 miliyoone gambissanni afantanno. 17 miliyoone aleenni ikkitanno daga kayinni gatata afidhinota kalqete fayyimmate uurrinshanni fultino mashalaqqe buuxissanno. Odoote buicho BBCtinna Al Jazeeraho. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu miidiyu neetworkenni barraho noonke oduu bakka geeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummo ani Muluqeni Biraanu. Gattino Sidaamu miidiyu neetworkenni ki'newa iillitanno addi addi qixxaawubba ledo dancha yanna ikka'nera halchummo. Keerunni. paarte gobbate deerrinni tini gobba soorro hasidheenna saiha 2002 diro latishshaho loonsanni loosinna dimokiraasete looso loosate ha'neemmo nafa ka'noha ikkiro daga kassi assa hoogate kaiminni daga gobbayidinni soorro daa hasiissawo, danchu gashshooti kalaqama hasiissawo, dimokiraase tebididi co'ontayi laaffe gibbeyo daafira busha ikkito baala hunne woyyaabbewori kalaqamu taata dagate xiiwonni giddoyidinni albaano paarte giddo kalaqanteyo gara busha ikkito gibbaawo wolqay gobbayidinna giddoyidi gobbayidi xiiwoy giddoyidi kakkaoy ka'e soorro daggeyo soorro daggeyoti gobbate deerri jireenyu paarte hadheeti abbiteyo jireenyu paarte sai diro kalaqantu yannara gobba anfinte gede 2010 maarote dironna hakkuri albaa mitu 9 diri geeshsha lowo geya qarru giddo ubbiyota seekkine anfayite mannu baalu gobba gosa affiyore ikkeyo daafira badhe gara dasiissawo gobba tini diigantayi noonso ma ikkinammoraati yinayi yaaddo giddora e'o manniwa soorro dagge gobba gatissiyo umihunni gobba diigamayiwa gatteyo dagate hexxo murte daga ikkine hee'noommote yaaddeyowiichinni hexxo afidhaawanna woyyimmayiwa taaga diigamayete yaaddoyi fulte woyyimmayiwa higgeeti hadheyo seedu diri xa'mo nooti dimokiraasete xa'mo addi addi xa'mo noonsa daga xa'monsa seeda yanna xa'midhanna xa'monsa gin higa hooge keeshshiteyo manni xa'monsa higaa gedeeti ikkeyo xa'mo higgeenna hagiidheyo manni giddoyi mittu Sidaamaho yaate. Seeda yanna reeno sharrameyo madireyo ha'nayikki ware intayikki reetiyo angayikki rageyo reeno madireyo darameyo urdete qasamayo urdete qasameyo keeru urdete qasama hasiisseyokki bayicho keeru sharrammayi gede ikke sharrameyo lamente sharro asse kayinni soorro daggeyokki daafira xiiwote wolqa xiibbe oltanna oososino hoogeyo jirosino hooge ayyaanisino garuyiha ikkikki seeda yanna sharrameyo sharro jeefo gana gibbeenna yaade agure badhe higikkinni sufanteyo sharro assayi keeshshiyo yaate. Tini sufanteyo sharro konne saeha bushu ikkito soorrameenna woyyewore kalaqamu tawo sharranta daga giddo mitte Sidaamu sharro Sidaamu dagaati. Sidaami dagano mitteenni abbiteyo sharrooti. Sharrose abbiteyohunna sharro sharrose daggeyote soorrote wolqa daggu gedensaanni xiiwante keeshshiteota hoollanna roqqinanna keeshshiteyo xa'mose dawaro afidhaa gede ikkiteyo yaate. Konnira umihunni Sidaamu daga seeda yanna xa'mose higgeenna seeda yanna xa'mose sharroseenna soorrotenni dawaro ikkeyose yaate. Jireenyu paarte Sidaami dagara baxxeyo garinni sharrose sharro sharrantayi keeshshiteyohano ikkiro dawaro qolate injiiteyo paartenna soorro nookki gobbara ayiga daga sharranteennano miico doogga xiiwo doogga kayi soorrote dawaro higa hasiissayita wolqa noo barra dawaro higgaano tennera jireenyu paarte Sidaami giddo tenne xa'mo dagannita keeshshiteyota dawaro qolteyo hatte hakku heedheenna kayinni dawaro higgeenna poletiku dawarooti seeda yanna sharrameyo daga poletiku dawarooti. Poletiku dawaro higguha ikkirono hakku mitto gafaatina aantete wole xa'mo gini jawa no Sidaami dagara. Tini xa'mo latishshu xa'mo jawaata noose. Miinju xa'mo jawaata noose. Danchu gashshooti xa'mo Tophiyu daga xa'mitante gede suubbe gara ikkitinokki dimokiraasete xa'mo higgeose ikki daafira Sidaami mannino konne xa'mo xa'mira. Tenne xa'mo Itophiyu mannino dawarasira hasi'rante gede Sidaami manni kayinni ti'i xa'mo higguse ikkirono layinki gafinni latishshu xa'mo aagado noosete yaate. Konnira Sidaami dagano ikkito Tophiyu daga aantetenni dancha ajuuja nooti jireenyu hege hara hasiissawo lopho hege hasiissawo jireenyaho yinaya paarte calla dikkitino. Jireenyaho yaa soorramate yaate, miinju soorramate yaate, latishshu soorramate yaate, dagoomittete soorramate yaate. Soorramewo dagoomitte xa noo buximate qarruyi fule, wedellu qarru giddo fulte, annuwu qarru giddo fule, baadiyye heeraa manni qarru giddo fule woyyaawewa hege la"ateeti. Mittori calla dikkino jireenyaho yinayihu. Wo'ma soorrooti yaate. Miinjuyi, dagoomittete, ajuujate soorro. Soorrantewo daga xa noo qarri giddo, xa noo buxima giddo, xa noo shetto giddo fule woyyaawewa iillate hasattooti yaate jireenyaho yinayihu. Di paarte su'ma callaho kuni coyi. Soorramenna la"ate hajooti. Tini xa unayi hananfe hee'noyi qajeelshi Sidaamano ikko Tophiyu dagano daga soorranteenna la"ate ajuuja heedhaha ikkiro tenne daga soorrantewota assate tenne ajuuja jeefissaahu massagaanote. Massagaano hasiissawo. Daga massaggawo, aantete noo miilla massagga, dagooma massagge hakkuyi jireenyuha massite iillishshaa yaate. Konnira jireenyuha massine iillinayiha ikkiro jireenyuha mara iillate lowo roqqi noose xaano. Lowo roqqi noose. Roqqu kuni hoolaahu gargaraahu jireenyuha marrayi gede assara dandaanno lowo roqqi mannu roqqa roqqo ikkito roqqita roqqi gobbayihunna giddoyidi roqqi lowohu no. Konne tenne ajuuja wona yeemmota jireenyaho ha'nayi doogo ajuuja badde affe tenne badde affe calla ikkikkinni tenne hakka hinge ha'nayiwa hakka hinge reekkammayiwa jireenyu hinge reekkammayi wote roqqo ikkaa coye seekkite badde affe roqqonna ajuuja badde affu gedensaanni tenne ajuuja massa hola roqqo ajuuja seekkite dagate kulte daga ajuujate aana halantaa gede assite roqqo daga affe hakkoye roqqo sa'nayi doogo affaa gede assite roqqo aana buuso karte sa'ne jireenyu aana iillinayi gede assitaata albisa massagaano kalaqate qajeelshaati yaate. Xatewo hananfehu. Kuni tenne xa hananfe calla ikkikki massagaanote egennora massagaanchu biifado ikkiro seekke afinoha egennote fullaha ikkiro daga ikka massaaro kulawo. Haraa wote doogote doogo keeraancho calla dikkitaanna qarrisaasire afawo. Hakkoye qarriseosire sayinsa doogo afawo. Hatto ikka hoogiro lamuri xaadawo. Konne wolewi ikkikki qullaawu qaali giddo afi'nara dandiinayihu. Qullaawu qaali giddo duuchu manni lawishsha asse horonsi'raahu Museeti. Muse daga borojjimmate giddo fushshe Gibitsete haare Israeele haare massaa gede haare fushshiyo mamira masse iillisharo afiyo hakko mayi agadharo afiyo doogote aana noore afiyo tenne dagate kuliyo. Daga massinayiwa afawo dagate massagaano manchi massinayiwa afawo giro doogote xaadare afawo giro doogono seeddawo 10 diri iillinayiwa 5 diri Woy sajjuu diri woy shooluu diri iillinay ikka. Doogo seedda mitto ragaanni. Layinki ragaanni doogono ba'awo doogono goofara dandaanno doogo afa hoongiro. Sa'nay hiitto ikkine sa'nayrono kula hoongiro coye doogo billaallenna ba'ano kalaqantawo. Koye daafira mitiimma ikkaari maati ajuujanke maati yaannoha seekke daga affe massagaano affe dagate kulte daga konne coye affu gedensaanni halanteenna daganke jireenyuha qolle massate ogumma afidhino massagaano kalaqate qajeelshaati yaate. Kuni xaphoomu xaphi assineemmote. Kuni yaa mayyaate? Kuni yaa umihunni wona kayisummonte gede buximate giddoyi fulate buximate qarri giddoyi wedellinke annuwinke amuwinke baadiyyenna quchumaa noo manna buximate giddoyi fushshate assinanni sharrooti. Kuni miinju widiidite. Dagoomittetenni ikkado roso uune ikkado rosiisaanchi kalaqameenna garuyi massange noonke jiro garuyi horoonsi'ne rakkewo lopho abbine jireenyu henge ha'nanni gede assate loosooti yaate. Poletikuyi mittu mitto miicaa ikkikki taalleenyu kalaqameenna danchu gashshooti qarri tidhameennasi mooraanchimma gosoomitte busha ikkito mooru muishshu baeenna dagate giddo woyyaaweri kalaqamaati hasi'nayihu. Tennera ge'eyo daga ikkitaa gede wodanise ge'eyota ikkitote ge'eyota loosi'rira tawtaata wo'muri jireenyaho yaa mitturicho calla dikkiteyo miinju widiidita calla dikkiteyo dagoomittete widiidita calla dikkiteyo dimokiraasete widiidita calla dikkiteyo wo'mare gamba assite amaddiyote yaate hakkira massinayi ajuujaati yaate. Kuni ikkaraati daganke konne massagaati lemera horetate uffi qoccitello buufete massagawo massagano kalaqate qajeelshaati yaate. Kuni affiyoti affiyowa massate qajeelsha iillishate massagaano kalaqantaa gede assateeti. Rosu widoonni Sidaami giddo la'neemmote rosu giddo roso rossiyori ikkado ikkiteyo massagaano fille qoqqowu deerri kaabine uurrinsoyi deeru deerru hatto assinayi keennayi woyyaabbeyore kalaqate loonsayi hee'noyi. Tini kayi affe massagguro massaggeyo garinni woneneemmowa mastaraati. Tophiyu deerrino tenneeti ikkitara hasi'nayi hee'noyiti. Konni gari jireenyuwa marte iillineemmo gede assate ajuuja affiyo massagaano kalaqate loonsayi hee'noyi bareeti yaate. Gimbaataho ganabba'nayi hee'noyi haaroonsinayi hee'noyi woyyeessate loonsayi hee'noyi loosooti. Ajuuja affaa gede assate loonsayi hee'noyi loosooti. Kuni koye reenna wonati ajuujate halchote halchote yaa ajuujate ajuuja kayinni haaqee dikkiteyona marre iillinayite yaate dandiinayite iillinara ikkitara dandiinayite hiitto ikkine marre hiikkaa hinge marre iillinayrono anfoyete haaqee gonxee'nenna gonxee'ne haqqi'nayite haaqe ajuuja kayinni ha'nayi doogono marrayiwano anfoyete yaate ajuuja ajuujanna haaqee baxxitawo marre iillinara dandiinayite tini massagaawuno noote haaqe massagaa dafidhiyote ajuuja massagaa afidhiyo marre iillinayiwa affiyo massagaa affiyo massangayi affiyo massagaawunna massagaanchu xaadde mimmito amadde marte iillitaawaati. Tenne badde affaa massagaano kalaqate kalanqoye bareeti yaate. Togo ikka ajuuja afa calla ajuuja afanna marre iillinayiwa afa calla di ikkitanno wonawa dimassitaa jireenyuyiwa. Danqaramaari maati yitaata afa ajuuja yaa massitawo. Danqarama la'nohunni addi addi wolqa danqara worate tini gobba lophitayi no qoqqowinkeno ikko Itophiyu lophara hasi'ranna danqartara hasidhaati gobbatenna giddo wolqa no. Lawishsha kayisa dandiinayi. Mootumma kaajjado ikkiturooti keeru salaame ga'labbo heedhuro callaatilla konne ajuuja marre iillinara dandiinayihu. Lawishshaho mayitayti danqara wortaa hayle danqartara hasidhayi no wolqubba. Gobbate deerrinni doorsha assate doorshu yanna iilliteyo daafira doorsha assate hasi'ne mixo fushshine qixxaawo gunde wo'mankare gundi gedensaanni kaajjadunna gobba baalate alamete deerrinni qarriseyo xibbi kalaqamino. Konne xibbi konni kaiminni doorsha assiniha ikkiro mannu doorshuwa daanno wote gamba gamba yaate kaayyo lowote. Uduunne woliwi abbate gobbayino abbinayi ka'inni ka'iwa taraawate kaayyo lowote. Konni kaimi doorsha assineemmoha ikkiro manna ka'inni ka'ira darsiisa ka'inni ka'ira hara mannu umisi lekkatino harawo mangisteno kaameelu haadhe uduunneno kawa ka'a qola heedhawo qixxaawo lowore assinayari heedhawo. Konne assinayi wote xissote taraawora lowo injoo kalaqawo. Tenne hedatenni alamete deerri 24 gobbubba 24 gobba doorsha heda assitara heddeoti agurtiyo aantete assineemmo kuni xisso woy sa'e hadhuro woy ka'a wote xisso tini wole xisso geeta ikkite xagichu afameennase woy ka'a wote taraawose doogo ajinshayi doogo anfeenna xa lowo geya manna gawajjitayi noowichinni shiimare qiiddeenna assineemmo yite 24 gobba gobbate deerri doorsha wole wotira sayissino. Itophiyahono ikkeyori tenneeti yaate. Daga hasaabbe tenne gari ha'nayiha ikkiro qarru giddo umbeemmo yite dagano hasaawinseenna paartuwa baalanti hasaabbeenna yanna sayinsoyi. Ninke gobbara xa ikka noori la'neemmote kayinni lowiidi paarte daga gattirooti daga gate gashshinayihu dagate doorsha assitaatina daga gata hasiissaatina yite doorsha wole yannara sayinseenna malamme ka'ne doorsha assa hasiissaa dagate ledo hasaambe xisso gawajjitanke garinni yitaata sumuu yiteyo. Mite mite wolqubba kayinni doorsha Wocawaaro sajjuu geeshsha assa hoongiro mangitte diigama hasiissaase yite maltaari no. Mangitte diigama mootimma diigama hasiissaa yiteeti kayissaari no. Mootimma diigantaa ikkiro wonaneemma juwa deedhawo, gobba deedhawo, ga'labbo deedhawo, massangayiri deedhawo, massagaawonna massagamaawno deera dagano deedha qarru giddo atubba gobba diigantaawa ikkadhuro. Tini hananfoommo loosirano qarraho iillineemmo yineemmo ajuujarano qarraati ikkitawo. Konne affe togoo busha ikkitora kakkayisaa manna seekkite affe daga kakkayisse latishsha xa hananfoommo harisse aantete woyyimma daggawote doorshano qixxaawo assite hadhaata massagaano kuni danqara yite tonne danqara badde affeyotanna aantete daganke kakkayissawo massagaano kuriuu danqara ikkaarino badde affaataate assa hasiissawo. Wole widoonni hiddaasete kofatto hananfoyeti danqarante ubba gede assateeti mangiste ba'awote. Wole wolqa mangiste xana xa koye looso hanaffeyoti sarraaqante sakaalante ubbeenna kofattote waa hunate hasidhaa wolqa baala angaati worte konne coye loossayi no. Kuni konne ikke heereenna xa hananfoyi garinni woyyimma daggaa wote harancho yanna giddo kawaa latishsha loonsayi mitte angayi layinki angayi ikkado daga baalanti sumuu yiteyoha dimokiraase seekke wole dagarano egensiisa dandaannoha doorsha assa hasiissawo. Daga wo'manta sumuu assa summote massa dandaannoha. Ee eweli doorameyo yine paartete gede eweli doorameyo yine paarte dooramase garaho yitaata ikkitaa gede assate looso loosate kawaanni latishsha loonsayi kawaa doorshano harancho yanna giddo qixxaawo assine doorshu yanna hinge hasiissaa yitaata. Kore wona yineemmo roqqo sa'ne kawaa doorshano qixxaawo assine doorshu salaameha ikkeenna qeeltiyo massagaancho paarte kalaqantaa gede salaamete doogo keeru reekko ikkitara tinino qeelto woleno qeelto hattoota ikkitara ga'ata ajuuja tenne massite massagge jeefissaati. Ajuuja gobbayite di paartete calla ikkitawo. Wole gobba lophiteyo gobbara paarte soorranteenna ajuuja du soorranta di ba'a ajuuja. Paarte soorrantawo gobbara gobba ikkiteetu noo gedee noo daafira paartete wiichi tini paartete ajuuja mangistete ajuuja ikkitawo. Paarte haaro doorantuti mangiste ikkite ajuuja hadhe massite leddaare ledde lowore huntu ikki alba qolte hadhaa ikkeyo daafira togooti ikkitaa gedenna doorshuno keeraancho ikkaa gede assate albaange ha'nayirira wo'manka looso mittimmate amadde faffacama nookkiha woyyaabbeyo gobba assate Qote afidhino massagaano kalaqate kalanqoye bareeti yaate techooti. Konne ikkaa ikkiro diigama billaalla heedhukkinni Sidaamiya dangeemmo Sidaamu mitto ikke mittu Sidaami gobbate deerrinni la'neemmote gobba baalanti gobbate giddo nooha tee wonaata wole wolqa abbite anga worte billaallisaa billaallawi gate ga'labbo keeru kalaqameenna konne keere massaggaa massagaano garuyi massaggeenna daga baalanti keereete agadhiteenna ajuuja marre iillate mittimmate agadhite jawaantetenni konne coye wonanku yeemmo ajuuja massite massagge jireenyu iillishaa gede ikkado massagaano kalaqantaa gede gobba baalanti Itophiyu giddo ga'a nafaawu teo hananfayi hee'noommo Sidaamu qoqqowi giddooti. Wo'mante Itophiyu giddo noo tonnente konnu qoqqowira konni gari qajeelsha hananfeewo yaate. Sidaamu qoqqowi hanafewo qajeelshi konneeti lawaawu. Konne assinayi kaajjado massagaano kalanqi gedensaanni kaajjado massagaano massagamaahu kaajjado mangiste kalaqantaraati hasi'nayihu. Kaajjado mangistenna kaajjado mangiste massaggaati kaajjado paarte kalaqantara kaajjado massagaano kaajjado paarte kaajjado mootimma kalaqantaraati konne qajeelsha hananfe. Konni teo barera beeqqeewu 401 mannaati. 401 mannaati 28 meentoho gateewu labballoho hageeshshi mannaati beeqqeewu. Tini umi doyicho qajeelshaati. Xa noohu koronu xisso kaimi tenne xa beeqqinummoha xaphoomu konni haru giddo haru mageeya amadaa yaannoha kaima assate hatteenniti umi qajeelsha 401 manna ikkaa gede assinohu. Aantete wolu manni xaano layinki doyicho sayikki doyicho nanna qajeelaaho. Hakko gataa ikkikki dagate geya iillaaho. Massagaano ikkado assa albisa assa wona yineemmore ajuuja badde affeewota assanna qarra ikkaare badde affeewota assa mittete massangaa hee'noonni dagano dagate daga loossurooti daga fulturooti kuni coyi jeefo ganaahuna dagate geeshsha iillaa qajeelshaati ko qajeelshi dani danisi baxxasira dandaanno. Qajeelsha uunayihunna massagaanote uunayi qajeelshinna massangayi mannira uunayi qajeelshi dana shiimare soorramara dandaanno. Kayi qajeelshu kuni eeli geeshsha dirraaho. Xaa techo barera kayi kageeshshi mannaati qajeelayi noohu. Togoo qajeelsha duucha yannara uunayilla hee'noyina ko qajeelshiwi daga maa agadhito mayinni baxxaa kuni qajeelshi wolu qajeelshiwiichinni yitaati guulcho xa'mooti. Kuni qajeelshi rosamino qajeelshi gede dikkawo. Kuni qajeelshi seeda ninkera baxxeewo hassaawu Sidaamira baxxeewo hassaawu